25 шо кхаьчна, нохчийн маршонан баьчча Дудаев Жовхар вийна. 1991-чу шеран аьхка хьалхарчу гуламан шолгӀа сесси хилира. Цигахь къастийра маршонан боламан политикан лард Нохчийн къоман конгресс. Цо болийра къоман шен исторехь ца хедча маршонан дуьхьа латточу къовсаман рогӀера мур. Оцу шеран гӀадужу-беттан 27-чохь Нохчийчохь президентан харжамаш хилира. Кхаа кандидатлахь туьйлира Дудаев Жовхар. Оцу даржехь шен хьалхарчу омрица Нохчийчоь йозуш йоцу пачхьалкх кхайкхира цо. Цул тӀаьхьа даьхкина шерашкахь гӀоьртина лаьттира Москваний, Соьлжа-ГӀалиний юкъаметтигаш. Оьрсийчоьно 1994-чу шеран гӀура-беттан 26-чохь сацам бира Нохчийчоьнна тӀелатта. Ӏалашо яра масех сахьтехь Соьлжа-ГӀала дола ерзо. Амма Кремлна и блицкриг шина шарна бахбелча тӀаме йирзира. Иттаннаш эзарнашкахь бахархой кхелхира тӀеман хьелашкахь. Нохчийн дуьхьало эшо йолчу Ӏалашонца Москвахь сацам бира Дудаев вен. ТӀом боьду цхьа шо ах шо даьлча, 1996-чу шеран оханан-беттан 21-чохь телефон йолу къамел дан Гихи-Чу-Юьрта йисте ваьллачохь, лар а вина, кеманийн тӀохарца вийра Дудаев Жовхар. Амма кхочуш ца хилира Кремлан Ӏалашо. Лакха ца елира Нохчийчоьнан дуьхьало. Дудаев вийна биъ бутт баьлча, шайн лаамехь вовшахкхеттачу нохчийн къоман дуьхьалонан ницкъаша дӀалецира Соьлжа-ГӀала. Декхаре дира оьрсийн эскарш барт тӀе а эцна Нохчийчуьра дӀадаха. Жизнь и смерть — это совершенно естественное явление, поэтому я не чувствую никакого страха перед смертью. Никакого.